time. Mga alaga. Ito. Ayan, oh. Simukaw. Ito pa. Yan, hindi pa kinakain. Yari ka doon. Mapapatay ka doon. Ari, oh. Simukaw dun, oh. Oh. Walawit. Tawilis. Tawilis yung pakain ko sa kanila. Yung dalawang hammerhead na malaki, oh. Shark. Saka silver arrow. Janitor fish. Almusal si orange. Yan. Ay. Ito. Sino gusto pulutan, oh? Yan, oh. Pamigay, pulutan. Ay, isa. Yung malaking ulo. Kasi kawawa ka naman. Pinamimigay ka. Pulutan lang. Yan, oh. Sige. Kawawa ka naman sa sige. Big head. Pamulutan ka daw. Big head. Ito. Yan, simukaw. Yan, oh. Bulunan, oh. Scarfish. Kumain ng tawilis.